Salom ma hubanta haganupan. Ibadahta sadari on, Minggu 27 Agustus 2023, humbani model D, Delta. Bani poin pasiahkon holi, adong ijai kesaksian melalui pengalaman iman atau boi homa melalui kesaksian pujian. Selamat hari Minggu, pakon selamat markebaktian ma hubanta haganupan. Tarpuji ma Tuhan Naibata, na totap manramoti pardalanan ni haganup hagoluhanta, das hubani sadari on. Imasuki hita ma Minggu na pa-12-hon dob Trinitatis. Ibagas topik mingguan, hasaksion pasal padan haluahon marhitei Mesias. Na songon kegiatan tema tahun 2023, hasadaon pakon pangidangion na marbuah, tarsurat bani Kolose 1 ayat 10. Subtema, marmalas ni uhur ma hita pataridahkon buah ni haluahonta, anjaha gabe pasu-pasu i tongah ni gareja, masyarakat ampa negara, tanda ni na dob matoras haporsayaonta. Pungkah hita ma kebaktianta, masuk hita hubani saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 407, bait 1 pakon 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Marhiteihonsi do ase ibagas Kristus Jesus nasiam, ai Ia do gabe hapentaran banta humbani Naibata, hapintoron ampa hapansingon ampa haluahon, ganup ari do in ronsi tahun hu tahun. Ganup ari do in ronsi tahun hu tahun, sihol do hudodingkon goran-Mu. Ham Tuhan Naibata, sai hupuji do Ham, halani haganup ayat-Mu. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak na tarsulur. Martumpu do hanami nuan ijon manombah Ham humbani gok ni uhurnami. Parayak Ham ma hanami, ase totap haporsayaonnami, janah margogoh hanami mangabakkon pangabak na madear songon na pinindo-Mu bennami. Parorot Ham ma hanami ronsi ujung ni goluhnami, marhitei Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 467, bait 1, 2 pakon 3. Bait 1 idodingkon kantoria, bait 2 pakon 3 riap holi hita haganupan, janah bait patoluhon holi hita riap hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham, janah paridop ni uhur banggal, lang namin talup hanami roh hu lobeiMu, halani buei ni dousanami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansa Naibatanami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati lang ihaporsayai hanami Ham marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobeiMu, mansopotkon dousa pakon panlanggarannami. Holong ma ateiMu, sai marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami, sasap Ham ma dousanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Tuhan janah Sihopkop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Anggo isopotkon hita dousanta, hatengeran ni uhur anjaha bonar do Ia manasap dousanta, ampa paborsih hita humbani haganup hagedukon. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganupan dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na baru. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Bah tubuh na mapansing in, in ma Tuhanta Jesus, madurus do darohNi i dolog Golgata, laho mangkopkop hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 151, bait 1, 2, 3 pakon 4. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Markus 8 ayat 27 das hubani 30. Panaksihon ni si Petrus. Dob ai, laho ma Jesus rap pakon susianNi hu huta-huta dohorhon Kesarea Pilippi. I tongah dalan nini ma manungkun susianNi, "Ise do Ahu ihatahon halak?" Jadi ibalosi sidea ma Ia, "Deba mangkatahon si Johannes Pandidi, na deba si Elias, anjaha na deba nari use sada humbani nabi ai." Dob ai isungkun ma sidea, "Ia hanima, ise do Ahu ninuhur nima?" Nini si Petrus ma mambalosi, "Ham do Kristus in." Jadi ipalumba ma sidea, anjaha ase ulang ipatugah-tugah pasalsi age bani ise. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Sahalak Ham do tongon Tuhan haholongan nami, sisombahon nami, Ham do Raja ni haganupan. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 242, bait 1, 2 pakon 3. Bani bait patoluhon holi riap hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinibuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban marhitei Tonduy Napansing. Na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Ham do batar-batar nami, Ham do tongon batu gingging nami, Togu Ham ma hanami humbani dalan na golap, das hubani na lihar. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 328, bait 1 pakon 2. Ibere hanami panorang, atep adong melalui kesaksian pengalaman iman atau melalui kesaksian pujian, ibere hanami panorang. Halani lang adong, toruskon hita ibadahta. Bai haganup pardalanan ni goluh nami, pitah Ham do panjaga na gogoh, ondos ma hu tanganMu haganupan pargoluhon nami. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 453, bait 1 pakon 3. Tuhan, Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan, bapa, inang pakon na maposo. Sonari tangar hita ma tingting bani sadari on, ari Minggu tanggal 27 Agustus tahun 2023. Na parlobei, totap tonggohon hita janah dukung hita, bere semangat hubani jemaat na rawat jalan pakon pemulihan. Na parlobei ai ma Bapa Sintua Jan Winner Sinaga, irawat Rumah Sakit Persahabatan. Doneta Parangin-angin, anak sekolah minggu, niombah ni Bapa Heksa Parangin-angin, irawat Rumah Sakit Restu. Patoluhon Bapa Heksa Parangin-angin, pemulihan i rumah. Bapa Jeffrey Hen Purba, pemulihan i rumah. Inang Sintua Siti Norma Saragi, pemulihan i rumah. Bapa Sintua Jan Winner Sinaga, pemulihan i rumah. Inang Sintua Abina boru Saragi, pemulihan i rumah. Bapa Feber Simarmata lagi rawat jalan. Inang Sintua Lesmariani Purba, pemulihan i rumah. Pakon Bapa Suesdin Saragi, pemulihan i rumah. Na mangihut, sihol iadongkon do Sinode Jemaat bani sadari on, ai ma ari Minggu tanggal 27 Agustus tahun 2023, panorang pukul 11.45, jadi siluk kaluar ibadah Minggu. Ianan i lantai 2 GKPS Litan, agendani ai ma evaluasi program semester sada, pakon pemilihan calon syamas pakon calon sintua. Patoluhon ai ma warna sari. Jadi ibasa hanami goran-goran calon syamas pakon calon sintua humbani piga-piga sektor. Sektor sada ai ma calon syamas Bapa Holmes Saragih. Paduahon Inang Eviwani Purba. Calon sintua han sektor sada, Inang Rasmedawati Saragih, paduahon Inang Kartini Damanik. Han sektor dua, Bapa Parisman Saragih, paduahon calon syamas, Bapa Parisman Saragih, paduahon Bapa Winardo Sinaga. Calon sintua, parlobei Bapa San Francisco Saragih, paduahon Inang Juniati Napitupulu, patoluhon Haposan Purba. Hun sektor tolu, parlobei Bapa Erwan Purba, paduahon Bapa Damoyanto Purba, patoluhon Bapa Marwan Purba, paopathon Inang Erna Garingging, palimahon Mike Sumbayak. Hun sektor opat, Bapa Rudi Samson Saragih, paduahon Bapa Parmansius Munte. Hun sektor lima, Inang Klora Matondang, calon syamas, paduahon Inang Sondang Purba, Bapa Juliandi Saragih, Bapa Binsar Manalu. Untuk calon sintua ai ma parlobei Bapa Freddy Sinaga, paduahon Bapa Dr. Febrinsen Purba, patoluhon Edo Purba, patoluhon Sastra, Edo Saragih, tabi, paopathon Sastra Purba. Hun sektor onom, na parlobei calon syamas, Inang Flora Santi Sitopu, Inang Herma Trilas Purba, Inang Lince Elsa Gala, Inang Santiana Sipayung, palimahon Inang Sri Dewi Rita Saragih. Na mangihut pertemuan lansia. Pertemuan lansia i GKPS Litan sisali sebulan ipamasa bani ari Sabtu tanggal 2 September tahun 2023 pukul 9.30. Untuk iananni ai ma i ruang sekolah minggu i toruh lantai sada. Na mangihut pati-patian sektor pakon majelis untuk kuria. Jadi songon na dob isepakati hita bani rapat majelis pakon rapat sinode jemaat, ibaen hita do pati-patian 5 juta per sektor, pakon 100.000 per majelis per tahun. Jadi untuk on, untuk mangisi kas kuria. Jadi domu hujai ase serahkon hita ma pati-patian atap icil hita hubani bendahara kuriata tene. Jadi pengumpulan dana on holi untuk mangisi kas diakonia sosial untuk siluah pesta inang, pakon siluah pesta sekolah minggu, ase hubanta na lape malunasi pengumpulan dana on, ase langsung ma iloan nasida bani bendahara kuria. Janah i toruh dong do lantai sada daftar list na dob boi idah hita na dob mambere tene. Na mangihut Pokja Penggalangan Dana. Untuk melengkapi tim Pokja Penggalangan Dana, jadi dong ma isepakati, ipamasuk ma Bapa Sintua Eben Saragih pakon Bapa Rudi Samson Saragih hu bagas tim Pokja Penggalangan Dana. Jadi untuk susunan tim Pokja Penggalangan Dana sonari ai ma, koordinator Bapa Sintua Desbai Saron Saragih, anggota Bapa Sintua Wardiansyah Saragih, Bapa Freddy Sinaga, Bapa Sintua Eben Saragih, pakon Bapa Sintua Rudi Samson Saragih. Oh, maaf. Bapa Rudi Samson Saragih, labis tua tene. Ah, ya. Ya. Na mangihut, seksi Bapa. Iadongkon do pertemuan seksi Bapa, ibagas seksi on ai ma acara temani adat Simalungun marlasa-lasa adat sapari pakon marlasa-lasa i Jabodetabek. Jadi acara on boi hita holi tanggal 21 Agustus, hari Kamis, jam 18.30 i lantai sada GKPS Cililitan. Jadi mamboan diskusi holi Bapa Sintua Jenatael Saragih. Moderator holi Bapa hun sektor 2. Jadi ase hita Bapa roh ma bani kegiatan on tene. Dong ma ibentuk homa panitia kegiatan acara pargotong konser seksi Bapa GKPS Cililitan tahun 2023. Ketua ni Bapa Rudi Samson Saragih, wakil ketua Bapa Parmansius Munte, sekretaris Bapa San Francisco Saragih, bendahara Bapa Rahmat Purba. Jadi ibagas rangkaian on dong do ibaen hita holi jadwal-jadwal latihan. Latihan vokal sesi sada ai ma holi tanggal hari Kamis 21 Agustus. Kemudian sesi dua holi Sabtu tanggal 2 September tahun 2023 ai ma jam 7. Pakon holi adong holi latihan koor Sabtu homa tanggal 2 September jam 20 i lantai 2 GKPS Cililitan. Agenda ni ai untuk latihan koor. Seksi inang. PA seksi inang ipamasa bani ari Rabu tanggal 30 Agustus tahun 2023, ai ma i ruang sekolah minggu lantai sada, pukul 17 das hubani 18. Agenda ni ibadah, diskusi, pakon acara perpisahan dengan calon vikar Sarah Sinaga. Dob sai makan bersama. Untuk seksi inang homa, dong do rencana kegiatan kunjungan seksi inang hu GKPS Yogyakarta pakon perjalanan wisata, ipamasa bani tanggal 19 das hubani 22 Oktober tahun 2023. Na kaboskan acara ai ma untuk koordinator Inang Helen Munte. Jadi ase adong informasi, ase boi menghubungi Inang Helen Munte. Na mangihut seksi na maposo. Bani sadari on, mulai nantuari dong ma ibaen acara kegiatan Cililitan Hio Cup 2. Ai ma perlombaan futsal putra dan putri pakon e-sport se-GKPS Distrik 7 bani Sabtu Minggu tanggal 26 pakon 27 Agustus, pakon selanjutni tanggal 2 pakon 3 September tahun 2023. Jadi untuk hita ganupan, ase tonggon hita, dukung hita kegiatan pemuda on tene. Untuk pemuda, jadi bagi pemuda yang belum mendaftarkan diri sebagai jemaat GKPS Cililitan agar mendaftarkan dirinya melalui sekretaris jemaat dengan menghubungi wakil sekretaris na maposo, yaitu Hana Sinaga, dan bisa nanti dilihat di warta untuk kegiatannya. Kemudian diingatkan kembali untuk pemuda untuk membayar iuran bulanan na maposo. Dan bagi pemuda-pemudi yang belum membayar iuran bulanan bisa menghubungi bendahara na maposo, yaitu adalah Vika Silitonga. Untuk jadwal pertonggoan, pertonggoan pertama, pertonggoan sektor sada, ai ma i rumah ni Bapa Jonyako Saragih, iban i lantai sada, GKPS Cililitan. Sektor 2, holi informasi menyusul tene. Sektor 3, suhut ai ma keluarga Cornelius Sinaga, inang boru Saragih, ibaen i lantai 2 GKPS Cililitan. Sektor 4, keluarga Dorman Sitio, inang boru Sinaga, ibaen i ruang sekolah minggu lantai 3. Sektor 5, na manjobui ai ma Bapa Binsar Manalu, alamat Jalan Dewi Sartika, Gang 8, RT 12, RW 6, nomor 20. Terakhir, sektor 6, ai ma manjobui keluarga Bapa Siamas Rajamon Purba, inang boru Saragih, ianan i ruang lantai 3 GKPS Cililitan. Sonari ibere nami kesempatan bani PMJ untuk mangontang calon siamas pakon calon sintua. Ya, jadi ilanjuthon nami, songon na dob iwartahon bani sadari on, ibaen hita do sinode jemaat ai ma na laho pemilihan calon siamas pakon calon sintua. Jadi asa diaripihon nami ise ma bakal-bakal calon siamas pakon calon sintua per sektor. Jadi mulai hanami ma humbani calon siamas. Bakal calon siamas hun sektor 1 ipihon nami, ase roh ma nasiam hu lobei on, janah pendamping atap pe keluarga berdiri di tempat. Biar patenang hita. Na parlobei sektor 1, Bapa Holmes Saragih. Na paduahon Inang Epiwani Purba. On ma bakal calon siamas hun sektor 1. Hun sektor 2, Bapa Parisman Saragih. Paduahon Bapa Winardo Sinaga. Selain ai pendamping ase iharapkan nami atap pe keluarga berdiri di tempat ini. Pihon nami sektor 2 Bapak Winardo Sinaga. Ya, lanjuthon nami sektor 3 Bapak Erwan Purba. Nah, berikut ni Bapak Damoyanto Purba. Bapak Damoyanto Purba. Na patoluhon Bapak Marwan Purba. Na paopatkon Inang Erna Garingging. Palimahon Mike Sumbayak. Hun sektor 4, na parlobei Bapak Rudi Samson Saragih. Na paduahon Bapak Parmansius Munte. Jadi calon hu sektor 4 adong dua tene. Na hun sektor 5, calon ni Inang Clara Matondang. Clara Matondang. Na paduahon Inang Hermati Trilaas Purba. Oh, Inang Sondang Purba. Hun sektor 5. Patenang hita. Jadi hun sektor 5 on adong opat calonni. Na berikutni Bapak Juliandi Saragih. Na paopatkon Bapak Binsar Manalu. Pihak nami calon hu sektor 6. Na parlobei Inang Flora Santi Sitopu. Na paduahon Inang Herma Trila Purba. Na patoluhon Inang Linse Sagala. Na paopatkon Inang Santiana Sipayung. Na palimahon Inang Sri Dewi Rita Purba. Saragih, Saragih, Saragih. Ya, jadi nasiam hita haganup, on ma sidea calon atap pe bakal calon syamas. Bakal calon syamas hun sektor-sektor 1 sampai sektor 6. Sibuaton ma on dua maksimum per sektor. Ipilih hita ma holi ai. Tene. Jadi hubanta haganup na roh bani kebaktian on, siluk dob kebaktian on riap ma hita marsinode jemaat. Tene. Jadi ase on ma sidea, boi torih hita, boi dukung hita pelayanan ni sidea homa. Jadi hubani nasiam, on ma bakal calon syamas. Tarima kasih, hundul ma nasiam. Na berikutni ai ma daftar bakal calon sintua. Bapa Inang hita ganup, untuk calon sintua hanya ada di sektor 1, sektor 2, pakon sektor 5. Jadi pihon nami ma bakal calon sintua hun sektor 1, na parlobei ma ai Inang Rasmidawati Saragih. Na paduahon Inang Kartini Damanik. Jadi on sibuaton sada ma sintua hubani na dua on. On ma sidea bakal calon sintua hun sektor 1. Hun sektor 2. Na parlobei Bapa San Francisco Saragih. Na paduahon Inang Juniati Napitupulu. Na patoluhon Haposan Purba. Janah on ipilih dua halak ma holi jadi CST, calon sintua. Humbani sektor 5, na parlobei Bapa Fredi Sinaga. Na paduahon Bapa Doktor Febrinsen Purba. Na patoluhon Bapa Edo Saragih. Na paopatkon Sastra Purba. Jadi mardomu halani dong kegiatan ni na maposo, domma das bennami surat ni pemudanta Sastra Purba. Jadi hubani sektor 5 on dong opat calon, tolu ma holi sidea ipilih hita. Ya, jadi ai ma perkenalan hubani calon syamas, sonai homa calon sintua tene. Jadi sonai ma, tarima kasih, hundul ma nasiam. Jadi pengingat nami hubanta haganup. Jadi dob salosei kebaktian on, siluk do ibaen hita sinode jemaat, ase riap ma hita, janah isiapkon kuria do untuk makan siangta. Jadi riap ma hita manangar evaluasi laporanta bani semester 1 pakon pemilihan calon sintua pakon calon syamas. Sonai ma, terima kasih. Demikianlah penegasan warta jemaat pada hari ini, Minggu 27 Agustus tahun 2023. Sekarang marilah kita bersatu dalam doa. Terima kasih Bapa yang baik. Kami bersyukur ya Tuhan atas segala berkat dan anugerah yang Tuhan berikan kepada kami. Tak berkesudahan ucapan syukur kami kepada-Mu Tuhan atas penyertaan-Mu kepada kami. Karena kami tahu Bapa, di dalam hidup kami tidak ada satu pun hal-hal yang terlewat daripada-Mu Tuhan. Engkau tahu apa yang kami lakukan dan inginkan Tuhan. Untuk itu Bapa, kami bersyukur untuk apa yang telah lakukan kepada kami selama ini. Bapa yang baik, kami bersyukur Tuhan, buat hari ini kami boleh kebaktian tempat ini. Ini adalah anugerah Tuhan, kami boleh datang ke tempat ini. Terima kasih Bapa untuk segala hal yang boleh kami lewati dalam hidup-hidup kami Tuhan. Mungkin banyak hal dalam hidup kami yang menjadi pergumulan kami Tuhan. Baik itu untuk masalah ekonomi, masalah keluarga, masalah sakit penyakit, anak, dan juga yang lain Tuhan. Tapi kami percaya ketika kami melewati dalam Tuhan, kami boleh sanggup melewatinya Tuhan. Bapa yang baik, kami berdoa, kami bersyukur Bapa untuk seluruh apa yang boleh Tuhan berikan kepada seluruh jemaat ini Bapa, jemaat GKPS Litan. Kami percaya Tuhan yang memberikan yang terbaik bagi kami Bapa, sehingga kami boleh mengatakan bahwa Engkau adalah Allah yang baik bagi kami. Bapa yang baik, kami bersyukur dan kami berdoa saat ini Tuhan untuk hal-hal yang telah kami tintingkan Tuhan. Kami berdoa Bapa untuk rencana kegiatan Sinode Jemaat yang akan kami laksanakan pada hari ini, 27 Agustus tahun 2023 Tuhan, di mana nanti kami akan melaksanakan Sinode Jemaat yang akan membicarakan tentang evaluasi program semester 1 dan juga rencana pemilihan calon syamas dan juga pakon calon sintua Tuhan dan juga wernasari. Kami berdoa Bapa, biarlah kiranya apa yang kami diskusikan, rencanakan dalam kegiatan-kegiatan kami boleh menjadi sesuatu rencana yang baik untuk jemaat ini Tuhan. Bapa, kami juga berdoa untuk para calon syamas ataupun calon sintua nanti yang terpilih Tuhan. Biarlah kiranya Tuhan yang memperlengkapi seluruh para sintua ataupun syamas nanti yang terpilih agar semakin lebih dalam pelayanan. Dan kami percaya Tuhan, tidak ada sesuatu pun yang kami lakukan di luar daripada kehendak-Mu. Bapa yang baik, kami juga berdoa untuk rencana pertemuan lansia yang akan diadakan pada nanti Sabtu tanggal 22 September Tuhan. Biarlah kiranya Tuhan memberkati acara kegiatan lansia ini agar terus berkobar semangat dalam melayani Tuhan. Bapa yang baik, kami juga berdoa untuk kegiatan seksi Bapa yang akan diadakan pada nanti hari Kamis 31 Agustus, yaitu acara kegiatan acara marsahapi adat Simalungun Tuhan. Biarlah kiranya kami juga semakin lebih memahami tentang adat kami, karena kami percaya Tuhan bahwa GKPS tidak terlepas daripada yang namanya adat. Biarlah juga kami Tuhan semakin memahami bahwa apa yang telah digariskan melalui adat ini Tuhan, kami juga bisa menghormati para leluhur-leluhur kami. Bapa yang baik, kami juga berdoa untuk kegiatan Pargotong Konser untuk kegiatan 2023 Tuhan, biarlah kiranya kegiatan ini boleh memberikan semangat yang baru untuk para bapa dan kami juga memberikan dampak yang baik untuk keluarga dan juga untuk jemaat GKPS Litan. Rencana untuk ataupun yang berhubungan dengan kegiatan ini Bapa, berkati semuanya Bapa, termasuk juga para panitia yang dalam mempersiapkan acara demi acara. Bapa yang baik, kami juga berdoa untuk PA sesi inang yang akan diadakan pada nanti hari Rabu tanggal 30 Agustus tahun 2023. Berkati kegiatan ini, Tuhan Yesus, agar apa yang didiskusikan atau apa yang dipelajari dalam PA itu sungguh bisa menjadi rema, menjadi inspirasi, menjadi kekuatan yang baru untuk para inang. Kami juga berdoa untuk rencana kegiatan kunjungan seksi inang GKPS Cililitan ke GKPS Yogyakarta dan juga untuk kegiatan wisata yang akan dilaksanakan pada nanti tanggal 19 sampai 22 Oktober tahun 2023. Berkati acara ini, Tuhan, berkati juga setiap persiapan-persiapan dan juga Tuhan juga yang memberikan kesehatian di antara inang di Cililitan dan juga Yogyakarta, dan juga berkati setiap acara kegiatan di selama di Yogyakarta. Bapa yang baik, kami juga berdoa untuk kegiatan seksi na maposo yang pada hari ini dan juga kemarin, Tuhan, sampai minggu depan akan mengadakan Hio Cup kedua se-Distrik 7. Bapa, kami berdoa dan mendukung untuk para pemuda ini, Tuhan, na maposo. Biarlah, Tuhan, ketika mereka melakukan kegiatan-kegiatan ini, semakin menumbuhkan kesehatian di antara mereka, semakin bersemangat dalam melayani. Mereka semakin melihat bahwa banyak orang-orang di sekitar mereka ataupun GKPS lain yang juga saling memperhatikan, saling memperdulikan di antara yang lain. Untuk itu, Tuhan Yesus, berkati kegiatan ini agar rangkaian acara berjalan dengan lancar. Bapa yang baik, kami juga berdoa untuk kegiatan-kegiatan sektor, Tuhan, untuk rencana pertemuan sektor yang akan diadakan pada nanti hari Jumat. Kami berdoa, Bapa, untuk saudara kami yang menjabui, Tuhan, berkati mereka, Tuhan, yang telah memberikan hatinya untuk menjabui. Kami juga berdoa, Bapa, untuk anggota jemaat sektor yang akan mengikuti acara nanti pertonggoan, berkati mereka dalam perjalanan, Tuhan, berikan juga bagi mereka hati untuk selalu ikut dalam kegiatan-kegiatan sektor. Bapa yang baik, kami juga berdoa untuk sebentar lagi, Tuhan, kami akan mendengarkan ambilan dari Pendeta Jayano Saragih. Bapa yang baik, kami berdoa, biarlah kiranya firman yang akan ditaburkan nanti itu bisa menjadi bekal bagi kami, menjadi kekuatan bagi kami, dan menjadi rema dalam hidup kami. Agar apa yang kami dengarkan, Tuhan, kami bisa melakukan dengan baik. Terima kasih, Bapa yang baik, buat hari ini, Tuhan. Kami percaya Tuhan terus yang memberikan dan juga menjaga kami berkat-berkat yang baru. Terima kasih, Bapa. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan bersyukur. Amin. Pasisir hita ma uhur pakon pikiranta, na sihol manjalo hata ni Tuhan hita melalui ambilan na nipadas ni Bapa Pendeta Jaheno Saragih, mandoding hita humbani Haleluya nomor 448, bait 1 pakon 2, Mantini in do hape. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pikiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Salom ma banta ganupan. Horas. Na sogot icoba hanami halani dalam rangka bulan Agustus September ai ma olob-olob jubileum 120 tahun. Halani ai dalam semangat berjubileum anggo isobut hanami halobei on, isambut nasiam jemaat koli bani sada kalimat pendek, hanami pe kalimat pendek be hanami. Contoh ni sonon, salam jubileum 120 tahun nini hanami, balos nasiam haganupan, amen, salam jubileum. Ya, gampang do ai tene. Sonari pukah hita, salam jubileum 120 tahun. Amen, salam jubileum. Lang pala 120 tahun, alai domma husobut nongkan ai pasti ma 120 tahun. Ya, sonari ase tambah semangat, coba ulaki hita salinari, anjaha haganupan hita bersemangat, karena ini ucapan syukur bahwa 120 tahun Ambilan Na Madear i Simalungun. Salinari sobut nami, salam jubileum 120 tahun. Amen, salam jubileum. Amen ma tongon kan? Ya. Jadi, ambilan banta bani panorang on. Ai ma bani pa-12-hon dob Trinitatis. Tarsurat bani 2 Samuel bindu 7 ayat 25 das hubani ayat 29. Dob konsi salosei holi ai, baru isambut koli bani doding, hata-Mu ale Tuhanku arta siharganan ai. Jadi kita bersyukur GKPS dong piga-piga bentuk liturgi ni, tapi anggo marminggu nasiam i HKI, ai sonon do torus bentuk liturgi ni. Siap ibasa mandoding, siap ipatorang mandoding. Sepanjang abad, sepanjang sejarah. Ya, ai do hatahon bai pandita HKI, masanya satu modelnya ningku. Ya begitu kesepakatan sinode ni. Anggo domma kesepakatan sinode ya sudah. Jadi salinari anggo marminggu nasiam i HKI, halani au gati marambilan i HKI. Jadi sonon do tong ibe sidea, siap ibasa langsung isambut bani doding. Ibasa nami ma ambilan bani panorang on bani bahasa Simalungun. Antong, Ham Naibata Jahowa, patotap Ham ma hata na dob pinarbagah-bagah-Mu pasal juak-juak-Mu pakon ginomparni ronsi sadokah ni dokahni, anjaha bahen Ham ma romban hubani bagah-bagah-Mu. Ase timbul goran-Mu sonari ronsi sadokah ni dokahni, marhitei na mangkatahon, Jahowa Sebaot do Naibata ni halak Israel, anjaha ginompar ni juak-juak-Mu si Daud jonam i lobei-Mu. Ham do alo Jahowa Sebaot, Naibata ni halak Israel, na patalarhon bani juak-juak-Mu, pajongjongonku do sada rumah bam, halani ai do ase pag juak-juak-Mu on manggogohkon tonggo on bamu. Halani ai, Ham Tuhan Jahowa, Ham do Naibata, anjaha sintong do hata-Mu, anjaha domma ibagahkon Ham hubani juak-juak-Mu on hata na madear on. On pe, sai pasu-pasu Ham ma ginompar ni juak-juak-Mu on, ase totap sidea i lobei-Mu ronsi sadokah ni dokahni. Ai Ham do na marbagah-bagahkon ai, anjaha marhitei pasu-pasuMu, dapotan pasu-pasu ginompar ni juak-juakMu on, ronsi sadokah ni dokahni. Sambut hita hataMu ale Tuhanku. Salam jubileum 120 tahun. Hita hinarga ni Tuhanta, teksta on masuk hubani bidang sonaha do tonggo ucapan syukur ni si Daud. Semua kita tahu ise si Daud on. Dob honsi ai, bani tonggo on, bani Perjanjian Lama, age bani Perjanjian Baru, das hubani sonari on. Perjanjian Baru, contoh ni doa Bapa Kami. Adong tolu struktur bentuk ni martonggo. Mari kita koreksi homa ni bani tonggonta na sadokah ni on dalam rangka jubileum 120 tahun on. Na pertama-tama ai ma ucapan syukur kepada Tuhan. Parsahita hita tonggonta sadokah ni on. Ucapan syukur kepada Tuhan. Apa yang Tuhan sudah lakukan kepada kita. Struktur na paduahon ai ma sonaha do hita bani pengakuan dosa. Pengakuan dosanta. Nongkan ai ucapan syukur atas segala sesuatu yang Tuhan berkati. Dob honsi ai sonaha do pengakuan dosanta. Lang adong sada hita on na lang mardosa. Setiap orang telah berdosa dan kehilangan kemuliaan Allah. Jadi ulang dong mangkatahon diri ni pansing, ai papansing-pansingkon do ai. Semua kita berdosa, umat berdosa. Butuh usapan ni dosa. Na patoluhon ai ma naha permintaan-permintaan kita. Apakah kesehatan, berkat, pakon na legan, pakon na legan. Anjaha bani permintaan-permintaanta ai, ijai ma itutup hita bani tonggo use. Sonaha do hita bani tonggo ai, anjaha mangkatahon. Sarupa songon na ihatahon ni Jesus, "Jangan kehendakku jadi, kehendakmu jadilah." Halani ai nasiam bapa pakon inang, lang songon tonggo ni na ongga sompat viral kan, amborunta i, hasoman na legan, na legan na borsepok hita, lang pala sobut goranni, pasti botoh nasiam do holi ai. Aha tonggoni? Tonggoni ai ma, "Jika Tuhan tidak memenangkan kami, maka tidak ada yang memujimu lagi." Wah, hebat kan? Ya, torih ham. Tonggo aha do ai? Tonggo paksaan. Anjaha memang lang menjadi kenyataan, lang be dong memuji Tuhan ai. Kan ai do. Anjaha ipalusi hita nongkan ai, atap pe tonggonta tor langsung do maksud hubani struktur na patoluhon ai. Bere Ham ma on Tuhan, bere Ham ma on, sonon ma on, sonon ma on Tuhan, ningon kan? Tapi Daud pe homa lang sonai, mengakui dosani. Tapi hanya nasiam bapa pakon inang, ai gati hita sonai. Gati ni sonon. Dong sada kesalahan ni inang. Dong sada kesalahan ni bapa, ai lalap ipaheba-heba. Lalu dong do laho sirang sonai kan, i salah ni bapa nami on nini, anggo atau sonon. Daftarhon ham ma lobei kebaikan ni bapa i ningku, hape dong 10 kan. Hape sada do nongkan ai, ai lalap iulak-ulak. Pokok ni nini kan, lang anggo domma pokok domma haru ai. Ya. Sonai dah kita. Daud kan pandita dong do dosani, dong sada, tapi puluhan bahkan ratusan contoh yang dia buat. Au halani dosa au gati huhatahon sonon. Ya. On kan kertas putih do on. Sepakat do hita kertas putih on kan? Jadi anggo dong, ya, hubaen bai pulpen sonon kan. Lang huboto na hampuni atap na lobei tarih do. Dong warna aha na hutulis nongkan ai. Jadi na ija do gati ididah ham, na hitam on do atap na putih on? Ah, emang anggo hitam ai porlulah bertobat. Na i do bani goluh on. Nongkan ai. Na itam ai hansa idah hita hasalahan ni halak na legan. Yang putih ini 1 banding 100 ini loh, hampir. Tapi kenapa yang satu itu kita lihat? Halani ai hata ni Jesus tegas mangkatahon, jangan melihat selumbar di mata orang lain, tapi balok di matamu kamu tidak lihat. Kan ai do. Amen. Ai do, anggo sonai kan mulak kan jon pe ulang, oi si anu ai, oi sintua ai, ai porhanger ai, ai pandita ai nini, ai lalap itodih kan. Ya, tapi lang idah bahatna do ma ibaen bani kuria in. Enggak begitu. Bani rumah tangga pe sonai do. Ai ma ham dapa, ai sonon nini, bani anak-anak pe sonai homa ni. Ai do sai terjadi nongkan ai ketidakrukunan dalam rumah tangga. Age i tongah-tongah ni bangsa pakon negara on. Baik contoh ni. Ai kan ganupan do, 80 sekian persen, 60% kan setuju hubani tuak hutanta i. Berhasil gitu ya. Berhasil dia. Tapi dong do na lalap nyinyir. Dong do lalap markatai, dong lalap people power pakon na ija pe ai. Hape ni aha na ibinahen ni hubani bangsa pakon negara on. Kita harus keras gitu ya untuk hal-hal seperti itu. Karena prinsip kekristenan, ya katakan bila ya, tidak bila tidak. Tapi sadokah ni on kan gati do iomom hita saruneita. Age bani rapat pe gati sonai. Au nongkan ai lang setuju nami naun, tai darat ai do ihatahon. Ya, ase ope uli pemilihan on, au lang setuju bani ai, au lang setuju sama sai. Tapi darat ai lang sanggah rapat, enggak begitu. Ijai ma dong keterbukaan ai, 120 tahun loh maju halak Simalungun on i seluruh dunia on. Halani ai torih hita, piga-piga hal na boi dapot hita marhitei ambilanta bani panorang on. Daud sebagai raja sudah punya rumah. Bagus tumang rumahni. Anjaha isobut ijai punya istana yang bagus. Tapi idah hita, selain istana yang bagus, security-nya lengkap. Lengkap penjagaanni. Anggo sonari Paspampres ma ini. Lengkap tumang. Tapi dong komunikasini pakon na binatan. Salah satu adong hikmahni. Pemimpin harus berkoordinasi dengan para pemimpin-pemimpin agama. Ase ulang kebablasan ia. Siapa ihatahon ma salah sada curhatni sonon. Aku tinggal di rumah mewah dari kayu aras. Aku tinggal di rumah mewah kayu aras. Tetapi tabut Allah diam di bawah tenda. Tabut Allah adalah lambang kehadiran Allah. Bait Allah terjemahan teologia Perjanjian Lama ai ma, ijai ma hadir Tuhanta. Tapi anggo bani Perjanjian Baru kan langsung ai be. Perjanjian Lama, gereja itu di mana hadir, di situlah kehadiran Allah. Sonari ija pe ham martonggo, Tuhan dong ijai. Karena Dia Immanuel, Dia hadir di segala tempat dan di setiap waktu. Amin. Anggo daboru on lang, maningon rumah ibadah ai do, ijai martonggo, ijai hadar-hadar. Anjaha dong do sada tempat ijai, harus imam besar do asa boi masuk hujai, na legan lang boi. Maningon nasiam. Tapi sonari marhitei Jesus ai do Perjanjian Baru kan, marigat tirai rumah manoban ai. Toko siai bisa berhubungan langsung pakon Tuhanta. Toko siai roh nini Nabi Natan. Lakukanlah apa yang ada dalam hatimu. Lakukanlah rencanamu ai. Tuhan menyertai engkau. Kan bagus. Lakukanlah niat yang baik itu. Tuhan menyertai engkau. Tur kita pembangunan-pembangunan gereja luar biasa loh. Anjaha sopat do Cililitan on na terbaik i distrik on. Wah, luar biasa pembangunan ni kan. Tapi tor kita, dong do dua pembangunan dalam rangka jubileum 120 tahun on homani. Aha ma i? Pembangunan fisik silakan, boleh-boleh saja. Tapi yang paling utama dan pertama adalah pembangunan spiritual. Pembangunan partonduyon ni anggota ni kuria in. Anggo domma haganupan pembangunan spiritual partonduyon ni ai, pori aha pe program ni, programta bani sinode nongkan ai, ketika sudah nongkan ai dong ibani uhur ni pikiran ni pembangunan spiritual ni bertumbuh berkembang, sadia pe hatahon nasiam pembangunan gereja, dia akan kasih dan berikan. Amin. Ase ulang pelit-pelit hita na bani goluh on. Oh, kikir ni lang tanggung. Sietekan ai lalap ibaen kan. Tapi haganupan pandita humbani Tuhan do on nini. Oke, bagus. Tapi homani laho mambangun ma hita da, naha tumpakmu, na sonon ni. Ai maretong use ibaen na managih ai kan. Na mangae kan. Ai ma da baru mamboli mobil dope au, mamboli bon anakku sonon nini, patugahi use sombong ni ai kan. Nggak begitu kok. Jadi pembangunan fisik, pembangunan spiritual harus seirama i tongah-tongah ni kuria in. Kalau kita mau maju, ai kan bahat do sonon. Sanggah laho mambangun kompak haganupan kuria in. Dokkon si jenges haganupan martinggili use. Anjaha ibagas gereja in do martinggili. Tapi anggo si Indonesia langsung ai kan, porhanger, el porhanger. Olang, amin lah. Anggo dong pe na marminat sonai, bertobatlah. Kan ai do. Ase ulang sonon, nongkan ai, ulang sanggah. Kan ai itu salah kelemahan gila loh. Aku tidu bani gereja na legan homani. Mereka tidak. Kalau apa yang sampaikan langsung sanggah rapat ai do. Lang marungut-ungut i lobei ai, i pudi ai kan. Lang. Ai do karakter ni na maju. Ase dong ijon bahat pandoding tene. Ongga do tahun bani sonon. Ya. Ulang lalap dodingta inggou ni ai, ai borit ni on do inang nini. Ai lalap. Nggak begitu. Nungku si ai pakon Sarudin ongga do ijon do ongga do ra husobut ai Sarudin kan. Gumis ni huting nini kan. Alu. Alu. Ai hubai tulang ni dua ida. Baik ko nasiam. Jadi Sarudin on ikata hu bakku, pandita, ai domma huprotes ai da lagu ai nini. Itu tidak edukatif. Tidak membangun. Tulang ihormati hargai halak budaya Simalungun do. Tapi kenapa nongkan ai? Ai beda tulang, gumis ni hutung pe margubis, gubis tulang ni on kan. Apa itu? Apakah edukatif, mendidik? Tidak seperti itu. Jadi banyak hal dalam rangka jubileum 120 tahun. Ase ulang songon holi. Ai dong laho anu konai seminar adat do ni konai. Ya, bagus. Mari kita koreksi. Adatkah lebih tinggi atau iman haporsayaonmu? Ai do iman, dear ma ai. Tapi torih kam ge da. Anggo ihatahon pandita, tapi ihatahon sibotoh adat, lang maradat ho ba nini. Torus sonaha do sakit hati pinggolmu ai, girgir do. Lang maradat ho ba nini. So maradat ho nini kan. Sakit kan? Songon na hurang beriman do ho bani ni, apa turuk ma hujin nini kan ai do. Sada, bani arisan, torih ham ke da. Anggo bani arisan ia, dong do aturan bani arisan, lang roh tolu hali opat kali pecat. Keluar. Anggo bani gereja? Ai parholong do Tuhan ai nini, alo. Itu namanya politisasi kepada yang tidak baik itu. Ai parholong Tuhan ai nini kan, alo. Anggo dong di basonok kumani, mungkin padersot lang barani maka sonai kan. Oh, pandita i lang ongga roh ku rumahku bah nini kan. Alo. Ongga tau sang pembinaan, sang aktif dope au. Ham ongga do roh ku pandita i. Lang ai horja ni dua ini kan. Turi nasiam. Lang sonai maningon timbal balik do ai. Au sai tonggoh pandita i au nini. Ham ongga ditonggoh ham pandita i ningku. Lang nini. Ih. Oh, nah. Anggo bani istilah Iraya kan, nong paraijon. Na loppo ma goran ni ai. Ai do. Lang profesional, proporsional na sonai tene. Ase da kita hana isabut nokkanai ai. Lakukanlah apa yang ada dalam hatimu, artini na positif nokkanai ai, Tuhan menyertai engkau. Anggo sonai do malas tumang uhurta. Ketika hata on totap berkumandang i tongah-tongah ni goluhta. Bahkan dong janji ni Tuhan, Tuhan akan membangkitkan dari keturunanmu pemimpin na sihol membangun rumah ibadah na lebih hebat untuk selanjutnya. Dong para teolog Perjanjian Lama sonon. Mase lang si Daud ai lah mambangun, domma sonai uhurni ni kan, dear uhurni kan. Para teolog mangkatahon, domma idah kita ia, darohnya, tubuhnya penuh dengan darah halani peperangan. Peperangan, halani ai anakmu nini, janji ni Tuhan do ai. Tori nasiam ge, kan dong do kalimat ni sonon. Dengan, ya, darah gadis yang cantik-cantik penari nokkanai ai, aha tani kan. Ai do sipalak si Saul mangidah si Daud da. Naha doding pujian ni ai, Saul membunuh beribu-ribu, tetapi Daud berlaksa-laksa, laksa-laksa puluhan ribu kan. Halo, tersimburu ma nokkanai ai kan. Ai bani dunia politik pe sonai do da. Lang dong tidak ada nokkanai hela, tidak ada apa kan. Wah, pokokni habis sikat terus. Berapa kali dia mau menghancurkan bahkan membunuh si Daud nokkanai ai, halani kecemburuan nokkanai ai. Tapi tori kita, i tongah-tongah ni kecemburuan ai dah kita, walaupun ada kesempatan bagi Daud, tapi tidak mau membunuh, membalas dendam. Lang hal na positif ai dah kam. Lang ihatahon, pajumpah i daroh, i tanoh Sigerger. Lang sonai nini, enggak, enggak mau dia. Bunuh ma nini, panglimamu on tidak ni kan. Dong kesempatan, jumbai ni ai do mandapotsi, bisa dia bunuh. Karena Saul sudah berapa kali membunuh dia. Lang bunuhonku na dob iurapi Tuhan. Kan ai do. Bagus itu. Bahat, na icontoh nokkanai ai. Ulang na parbangkison ni ai sai torih nasiam lalap. Banyak contoh untuk itu. Halani ai idah kita, ihatahon janji ni Tuhan. Aku Tuhan membangkitkan humbani keturunanmu jadi pemimpin, ai ma si Salomo ai. Aku akan jadi bapanya dan ia akan menjadi anakku. Tori nasiam janji ai. Anjaha igenapi do ai, sanggah Salomo. Hatahon hita ma bani hata na pondok. Tuhan tidak pernah lupa akan janjinya. Tuhan konsisten, konsekuen bani aha na domma ihatahon. Lang legan ihatahon, legan ilakuhon. Itu munafik do ai, muka nabi pikiran kotor. Ai ma da hutonggoh pe ham ni hape lang itonggohon. Kan gati do batai, basa-basi haja hi ke enggak. Ai ma hutonggoh pe ham nini. Halo, hape hutonggoh pe ham pandita nini kan. Hape ni idingat pe lang ai. Pita hata sa. Ulang olah kata. Iman adalah action. Iman adalah perbuatan. Bukan no action talk only, olah kata nini kan. Pita hata do hansa in. Lang sonai haporsayaon. Ketika Tuhan, aku akan mewujudkan janjiku itu untuk keturunanmu. Dan dia tidak akan pernah lupa kepada janjinya. Sungkun-sungkun banta refleksi jubileum on. Gati do lupa inang hubani bapa? Atap idingat pitah hanya bulan muda do hansa? Kalau ada uang bapak sayang, kalau tidak ada uang bapak. Yo, nasiam do mangkatahon ai do. Majangin do. Ya, terus kita kan langsung ai. Tapi perjanjian ai kan ingat itu. Dalam suka dan duka, aha na dob dipasada Naibata lang malo sirangon ni jolma. Kan jelas do ai. Ongga do dong nini sada parinangon hubakku, sanggah aktif do hape pandita. Pandita, anggo boi halani jahat do bapa nami ai, ge pe mate ai nini kan. Woi, ko nasiam. Hape ni sada ididah nongkan na hurang ni ai, 10, 20 lang ididah nongkan kebaikan ni bapa ai. Bani sada panorang mate ma bapa ai. Hati-hati berbicara ya, karena bicara itu bisa doa, bisa permintaan. Dongkosi mate bapa ai, roh ma ia hubakku. Ai pandita nini kan. Alu, ai pandita nini kan. Aha ai ningku kan. Ai hasoman partinggilon pe homani palaron do nini. Woi, ko nasiam. Hasoman partinggilon pe palaron do pe bapa ai nini kan. Anjaha lobi sabulan ia hu kuburan. Ai bapa nini, ai ma goranni bani Simalungun tading i lobei. Kan ai do. Janganlah, huai na dong dope bapa, na dong dope inangni, silakanlah baik-baiklah. Baen nasiam na madear, niombahon. Lakukan titah palimahon hubani orang tua. Ulang sanggah domma dilah nongkan ai bani borgok na mando. Tene Pak Sitopu kan ai do. Dilah bani borgok na mando. Ibere nai anak ai. Lang boi nikmati be. Ai pangakkamon nini kan. Ai inang bapa pangakkamon nini kan. Lang boi pangan be. Sanggah boi ope inikmati huja mardalani. Sanggah boi nikmati homani bere nasiam aha na ihaporluhon. Tidak ada pernah, tidak ada pernah salinari rugi mambahen na madear. Bahkan itu perintah Tuhan. Pasangap bapamu pakon inangmu, ase dokahku manggoluh bani tanoh na bineehon Naibata hubam. Kenapa saudara kita orang Tionghoa bahat lebih 100 tahun? Ketika mahasiswa meneliti sanggah dosen au, karena mereka melakukan titah palimahon. Nasiam. Jadi anggo dong dope bapani, dong dope ompungni, dong utuani, silakanlah bikin kebaikan. Aha na binahenmu ai bani orang tua itu belum seberapa jika dibandingkan apa yang orang tua telah lakukan kepada kita. Kan ai do. Ase ulang dong anak niombah nongkan ai na sombong, na tidak tahu berterima kasih, anjaha ulang dong nongkan ai, sai ulang kualat. Alai dong do sonai niombah. Mak, Bapak, hitung dulu berapa uang keluar Bapak sama aku mulai hamil, nini kan. Lalu, ietong ma nini kan, ietong nongkan ai. Sanggah piga hali boritan au nini, sadia uang sikolahku nini. Lalu berhasil kon. Ietong ma ganupan ai. Dongkosi ietong ai sadia nini. 10 miliar nini kan. Wah, mau. Hebat do pangetongni. Bah dia kan. Tapi lang dong nai saya 10 miliar nini. Mak, 10 kali lipat saya akan kasih sama mama dan bapak. Piga miliar ai? 100 M. Nihurni boi ibere bani duit aha na binahenni bani orang tuani. Sonaha nini inang ai, kan biasanya inang na lebih lembut kan, anakku nini. Alo, hundul ma hita lobei nini. Paulak ma lobei daging pakon darohmu in bakku. Kami nggak butuh 10, 100 miliar, nggak butuh nini. Tapi apakah kau bisa mengembalikan darahmu itu, tubuhmu itu sama kami, sama saya, sama bapak nini? Silakan pikirkan dan renungkan selama 1 bulan ini. Ai do. Siapa yang marpikir ma niombah ai, untung ma ia bertobat kan. Artini ai, kembali hubani karya Tuhan, jubileum 120 tahun. Lang boi ibalos halak Simalungun pe karya penyembuhan, karya keselamatan na ibaen Tuhan hubani halak Simalungun. Anggo sonai dah kita, sampai kapan pun, bagus, kaitkon hita hubani Pandita Jawismar Saragih, pendeta pribumi yang pertama. Dong dua minimal na idah hita hambani. Na pertama-tama dong istilahni, sinraya sini Purba, sindolok sini Pane, na ija pe lang mahua asal ma na marholong ni ate. Kan ai do. Halani naboru on dong, huliskon laklak hasulang pahu, age mahua halak hasulang au, nini kan. Anggo das dope domma 120 tahun ambilan na madiari Simalungun on, domma majangin ai kan. Bayangkon hita, pandita pertama do mangkatahon ai, tidak ada bedanya parraya age parja pe nongkan ai, itu sama di hadapan Tuhan. Ai sada. Na paduahon nini, naha nini Pandita Jawismar. Siparutang do au bani halak Simalungun. Dia orang berhutang kepada orang Simalungun. Domma enak naboru on ia sebagai pegawai negeri, bagus gajini, tapi ia marsikolah hu Sipoholon. Ia laho hu tempat-tempat na legan, hu daerah-daerah ni tonga-tonga ni Simalungun. Anggo dong tekad komitmen ai hubanta, siparutang do au. Ase ai hubani calon samah, calon sintua nongkan ai. Anggo ipilih kuria on, alo, malas uhur. Tapi anggo lape ope homani, malas uhur, maning sonai do. Karena apa? Ada satu kata dalam bahasa Jerman, Beruf, itu panggilan. Panggilan kita tidak hanya jadi pendeta, jadi sintua, jadi samas, marhorja i tongah kuria in, tapi apa yang boleh kita lakukan untuk kuria in. Amin. Ase ulang dong holi mangutungut nongkan ai, anggo lang aha pe, ai, au jago na dopok sian ai, nini kan. Mase ia ipilih na au lang, nini kan, lang adil Tuhan ai ni homani kan. Tuhan ai do homani salahkon. Enggak begitu. Ketika masih ada kesempatan untuk melayani, mari melayani, karena itu akan dipertanggungjawabkan kini dan akan datang. Halani ai pake-pake ma hita bani horja i kuria on. Mari dan mari melayani. Hari Senin das hubani hari Sabtu, dong do Bible study nami senior GMKI seluruh Indonesia. Hampir 70 ke 80 halak. Setiap pagi. Sonari domma 840 piga nongkan ai. Domma kitab Zakaria, Maleakhi, tongkin nari masuk Perjanjian Baru. Setiap pagi. Dokkon ai dong na berkembang jadi sonon. Silakan pendeta swasta nini kan. Alo, pendeta swasta nini halani parlahoni bangkoni lobihan hubani pandita. Ada satu nama Dokter Christopher Tobing, ia anggota majelis pusat i GKPI. Dokkon ai dong na legan-legan homani kan. Ada Daniel Yusmic, ia Mahkamah Konstitusi pakon na legan. Pikiran-pikiran mereka luar biasa sekali. Halani ai lobihan aha na binahen sidea i kantor ni pakon humbani pandita. Luar biasa. Adong sada homani ketua ni pengamat ni Danau Toba, peduli Danau Toba. Maruar Siahaan. Hebat tumang, bagaimana bicara, bagaimana ngomong dia. Lobihan pakon ni pandita apa yang dilakukan. Halani ai nasiam, bani horja nasiam atap aha pe ai. Sarupa songon Beruf nongkan ai panggilan ai. Ham ipanggil i kantormu, inang ipanggil, pemuda dipanggil di kantornya, atap i bani horjani ija pe ai. Untuk memberitahon karya penyelamatan Tuhan. Anggo domma sonai, lang pala dong alasan banta, au lang sintua nini kan. Kadang-kadang kan anggo lang dong SK lang ra hita mangkorjahon ai, kan ai do. I lang ai nini, lang horjaku, lang lahoanku ai nini. Au pe anggo pandita udah lang mungkin lang marambilan au ijon. Halani domma pensiun au kan, ya sudahlah ningku kan boi do sonai. Tapi lang. Ya tau pada sot pandita nini, dong sonon nini, pas homani au kosong kan, silakan ningku kan, na mangganti do sonari on kan. Ketika masih ada kesempatan melayani, mari melayani dengan baik. Ulang sonon namin. Anggo laho pemilihan sintua pakon samas ai bahat na roh, iarahkon ganup pamilini. Ya lo. Sabulan 2 bulan ai idalakkon. Siapa lang idalakkon? Laho dohor ma use pemilihan roh ma use. Ase ulang tinggal kelas pandita nini. Iba kono siam. Alah, ase ulang tinggal kelas, ase maksudnya ulang lang ipilih kan. Gak begitu. Baru janji nongkan ai. Tuhan menepati janji. Tahun on, tahun depan, tahun politik. Bahat na marjanji. Tapi apakah janjinya itu ditepati atau tidak? Atap sarupa songon doding nongkan ai do kan? Kau yang berjanji, kau yang mengingkari, kau yang mulai, kau yang mengakhiri. Atap sonai do. Janji ini setinggi langit, tapi apa yang dia lakukan? Enggak seperti itu. Ase ai do kritikku mani, anggo laho dong maksud ni nongkan ai, ai bujur, tapi bani Simalungun bujur jeham do goranni ai. Olo bujur, ya ai dong maksud ni, siapa ai homa ni, siapa Loni ni, aku nggak kenal Loni ni kan. Handphone ni pe lang homa niangkat. Hami ai kan hubungi, hubungi, nggak begitulah. Ada karakter, ada track record bahwa apa yang dia janjikan karena bobot seseorang, kualitas seseorang, ketika apa yang ia katakan itu yang dilakukan. Seirama kata dengan perbuatan. Anggo domma sonai, marmalas ni uhur ma hita bani goluh on. Ase bani jubileum 120 tahun on, GKPS bersyukur, marmalas ni uhur. Apa yang boleh kita lakukan? Berlomba-lomba berbuat kebaikan kepada orang lain. Anggo domma sonai ibaen ham, pasti do ijai marmalas ni uhur ham bani goluh on. Amen. Dodingkon hita hatamu ale Tuhan, ondos ma bai uhurhon. Musik. Lalu, kenakan permusik ai nongkan ai sangkal api amen kan. Eka, eka Bapak. Halo. Martonggo ma hita. Firman Tuhan yang berkuasa dan berwibawa tidak akan kembali dengan sia-sia. Ase hatamu na ipadas hanami panorang on Tuhan, pasu-pasu Ham in, hatamu in ibaen hanami gabe rigapan, gabe panondang bani pardalanan ni goluhnami. Yakin do hanami, ipasu-pasu Ham hatamu maraloling i tongah-tongah ni kehidupan ni kuriamu, khusus ni GKPS Cililitan on. Ase talenta-talenta na ibere Ham hubani kuriamu ijon, ipakei sidea untuk mamuji pasangapkon goranmu. Tuhan, bani panorang on martonggo hanami hubani hasomannami na boritan i tongah-tongah ni kuriamu ijon, na irawat i rumah sakit pemulihan i rumah. Holong ma Ham Bapa, campur tangan Ham bani proses perawatan ni sidea on. Bapak Sintua Jan Winner Sinaga, Doneta Peranginangin anak sekolah minggu, Bapak Heksa Peranginangin, Bapak Jemrir Hien Purba, Inang Sintua Siti Norma Saragih, Bapak Sintua Jan Winner Sinaga, Inang Sintua Abina boru Saragih, Bapak Paber Simarmata, Inang Sintua Lesmariani Purba, Bapak Swendin. Tuhan, holong ma Ham Bapa. Pasu-pasu Ham tambar na pinakei ni sidea. Bere Ham kesabaran, uhur, pangarapan na manggoluh hubani sidea. Ase sanggah boritan i rumah sakit, pemulihan i rumah, boi bertumbuh berbuah age haporsayaon ni sidea. Bani keluarga na marawat na mamparhio sidea, bere Ham semangat, bere Ham kesabaran. Tuhan, martonggo hanami hubani buei program i tongah-tongah ni kuria-Mu, pribadi lepas pribadi, i tongah-tongah ni keluarga, i tongah-tongah ni parhorjaan nami, bahkan i tongah-tongah ni bangsa pakon negara nami on, bere Ham hikmat kebijaksanaan, ase boi memimpin sesuai hubani harosuh ni uhur-Mu. Jalo Ham tonggo pangindoan nami on Bapa, marhitei janah ibagas Tuhan Jesus Kristus. Amen. Bapa inang na hinaholongan ni Tuhanta, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu, anjaha ise na mardalan ibagas hapintoran, hubani do patalaronku hatuahonku. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma tonnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangnami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan horjaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ganup binereMu in tonduy pakon angkulangku. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harus ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah ihatahon Tuhan Jesus in do homa hubanta. Bolak do namin sisabion, tapi otik do siparhorja. Ai pe, pindo hanima ma bani simada sisabion in, ase isuruh siparhorja bani sisabionni in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhanta Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham, isondangkon Tuhan Naibata ma boheini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma boheini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Jadi holi, sinodenta ipungkah topat pukul 12. Topat pukul 12 sonari dong panorang 20 menit persiapan. Cek, cek. Bani majelis sektor 4, ase langsung cepat berhitung. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus? Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagi-Mu. Pemilihan syamas dan sintua. Selidiki aku, buat calon syamas dan calon sintua. Lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus? Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagi-Mu. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku. Na mandoding on, ai ma parumaen ni Saragi do on. Setia. Cek, cek. Cek. Cek, cek.